Tere tulemast Veevalajad, siin on teie aprillikuu ülevaade. No nii, veevalajatel tasuks sel kuul just nagu kahe jalaga maa peal olla, selle asemel, et pea pilvedes olla. Seetõttu konfliktid on sellel kuul väga kerged tulema just sellise tegemata või välja ütlemata asjade baasil. Ehk siis... Hästi paljud asjad, mida te võibolla olete selleks kuuks planeerinud, ei pruugigi üldse õnnestuda, just nagu punane tuli on ees see omakorda tekitab siis konflikte, et just nagu miskil põhjusel, mitte otsaselt keegi inimene, aga olukorrad toimuvad nii, et kogu aeg on just nagu kaikad kodaras, ehk siis ei saa sujuvalt edasi liikuda oma plaane teha, mis iganes alal need on siis mõeldud kinni olemise või kinni jäämise tunne ja need tekitavad siis nii sisemisi kui väliseid konflikte. Tasub mõelda selle peale, mida te praeguseks juba saavutanud olete just siis, kui te olete seisnud enda eest ja kindlameelselt seda teinud. Ehk siis see on teie võti, et asju edasi liigutada. Vastasel juhul te jäätegi ohvriks. Oletegi alati see, kes just nagu teiste inimeste ja olukordade rakkes või siis nii-öelda teiste asjade, mitte enda eesmärkide nimel töötab. Kindlameelsust ja konfliktides katsuge mitte osaleda selles mõttes või neid ise tekitada seetõttu, et see tekitab teile endale väga palju pigem probleeme. Et astuge välja, mõelge selle peale, et targem annab järele, ja ärge laske ennast ka üle sõita. Teil on alati õigus öelda ei ja minema kõndida, selle asemel, et jääda arutlema või lasta endale nii-öelda auk pähe rääkida. Sellega te panetegi ennast sinna punase tule taha lukku. Aitäh ja olge hoitud!